Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 4 tarík March 2025, Mongolbaror hóboror mazé onora beggúnore istekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. USA r elan, Mondu cóorot Rohingya códiri gór ókkol malamal no besibar. Fight with Rohingya IDP camp ot Ondoronor luksan. European Union, EU r modot Rohingya refugee re. OIC r special envoy visit Rohingya refugee camp. Bidecor hóbor. Israelor President Benjamin Netanyahur elan, Gazar modotore bondo goribar. Hóboror kúlasa. Myanmar Arakan State Mondu cóoror mazé kissú asé de Rohingya ókkol, endilla ze zettóran fare héttóran cócodori goríyore nizor fet falibálla gorédde ítarare e terrorist Mog bagir torfóttu tará códori gorí nofaribó ar honókkan malamaló besi nofaribó buli hoiyóre elan goijjé. Héndilla ítarar elan gorónor wajá óilde kissú Rohingya códori gorédde ítarar malamalore seng goríyore lefélaibálla ar Mondur tákiya kissú fore behusuri dhoilla bodhoilla group loiyóre héndilla military sorkar loiyóre ar militia loiyóre códori gorér buli hoiyóre ilzam lagaiyóre íbar góror mazé ar táki nofaribó buli hoiyóre íbar góror mazé terrorist Mog bagi e torfóttu hagos mari diyóre hoiyé. Héndilla Mondu cóorot aró kissú Rohingyar gór ókkolor mazé héndilla hagos mari diyóre onora górot tái nofaribá buli hoiyóre doroza doroza hagos mari diyé buli hoiyóre yó hóbor faa giyé. Saitwe IDP camp ot mazé simbit ondori uçónor zoriya 34 gán lamba lamba gór furi giyé buliyóre hoiyé. E lamba gór inor bútore 314 gán gór asé buliyóre yó héndilla 2000or uore manúic ókkolottu gór sára tor sára boniyóre zaga foijjé buliyóre yó hoiyé. Héndilla British sorkaror torfóttun e zetarár gór furi giyé ítarare boitta táki fare de gór ókkol, héndilla faní ókkol, héndilla dabai ocúd gorí fare de cúzuk ókkol aró zoruri lage de jinis ókkolor cúzuk ókkol goríyore diyóre zar buli hoiyóre British sorkaror torfóttun elan goijjé. European Union, EU r Commissioner Anis Nahbi Bangladecót sófor goijjé de íbar mazé Bangladecór Foreign Advisor Mohammad Touhid Hossain loiyóre Bangladecór Ministry of Foreign Affairs office or mazé dola ónor fore ar European Union, EU r Commissioner Anis Nahbi e Bangladecór Rohingya refugee camp or mazé sófor gorónor fore EU r torfóttun Rohingyalla ar Cox's Bazar elakat asé de local ókkolólla duni 60 million modot goríyore zabo buli hoiyóre EU r torfóttun mocorat mazé hoiyé. Héndilla aró EU r torfóttun Rohingyar mamelare ar Rohingya ókkol tarár decót tará wabes zai faribó fán EU r torfóttun lattót kucíc goríyore zabo buliyóre yó hoiyé. Organization of Islamic Cooperation, OIC r Secretary General H.E. Ibrahim Khairot Cox's Bazar elakat asé de Rohingya refugee camp ot mazé visit gorónor fore e Rohingya refugee camp ot mazé ham goré de beca beci NGO ókkol loiyóre ar ítarar office or mazé zaiyóre saásita gorónor fore hás goríyore WFP r office ot mazé zaiyóre beca beci saásita goríyore giyé buliyóre hoiyé. Héndilla Rohingya ókkolore WFP r torfóttun ze hána gín der hána ín Rohingyattún kulat né, héndilla Rohingyar family ókkolottuno fusár asár goijjé buli hoiyóre yó hóbor faa giyé. Israel ar Hamas tini dece razi robbot óiyore héndilla lorái nogoríbo hoiyóre agreement goijjé de íbar mazé 42 dinna razi robbot íba fúrai giyé buli hoiyóre Israelor sorkaror torfóttun Hamasore ar Palestinor pablik ókkolore beci beci domki ókkol diyóre héndilla Qatar, Egypt e dec ínottun héndilla Palestinor dhakor musolman dec aró zenin asé ínor torfóttun Gazzar mazé ze manúic ín niki beca beci duk toklif far ítarare modot goríyore zaito de hínan Israelor sorkaror torfóttun bondó gorí diya buliyóre hoiyé. Héndilla aró Israilor sorkaror torfóttun Palestinor mazé faní ar karú ókkol ziín dito, híin ó bondó gorí diya buli hoiyóre hóbor faa giyé. Héndilla Israile Palestini behusúri manúic ókkolóre endilla zulúm ottacár goríyóre aiyé dé óile muúntu Gazzat asé dé manúic ókkol becá becí duk faiyóre zaibo buliyóre hoiyé. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.